Assalamu alaikum, aijja Februarir 22 tarík, 2025, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onorá hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibou. RRB Arkan Facebook pejore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuó sai faribá. Ehón rifúzir kemor mazé kessú dhahait ókkol dhahati gorér. Ar rifúzi ókkole dhahait honnúa, tonzimor manúic honnúa foriso gorí nofarér. Endilla foriso gorí nofariyóre bekosúr maincór uore elzam ókkol uçíyore aiyér dé hían zana giyé. Kutufalong kemottu uggúa maincóre uggúa dhahait gurúfor maincé mairdór goijjé. E mair háiye dé manúic íbaye Nobi Uson gurúfor maincé maijjé buli hoiyóre boyan diyé dé bidiyo uggúa niyoliyóre aiccé. Mamala yíanor babote tahakik goijjér ar. Maroiya manúic híin óilde honó gurúf loi baza nái. Híin hodún alok dhahait gurúf. Ziínor nam óilde, ek nomborot Jafor Alom, bafor nam Dil Muhammod. FCN nombor óilde 159760. Camp 2W, Block D, 13 nomboror mazé táke. Dui nomborot Cofi Alom, bafor nam Dil Muhammod. FCN nombor óilde 506936. Camp 2W, Block D, 13 mazé táke. Tin nomborot Zubair, bafor nam Dil Muhammod. FCN nombor 159762. Camp 2W, Block D, 13 mazé táke. Sair nomborot Mojiya, bafor nam Dil Muhammod. FCN nombor 506936. Camp 2W, D, 13 mazé táke. Fañs nomborot Muhammod Solim, bafor nam Hason Corif. FCN nombor 159063. Camp 2W, Block D, 13 mazé táke. E manúic híin só aró kissú sáti ókkol asé. Íine kempor mazé manúic ókkolore dhahati goré, mobail ókkol sula ar maincóre mairdór goré. Rati óile sular betari ókkol sur goré. Endilla sur dhahati goillé noiya maincór uore elzam ókkol aiyé. Yíantu bidiyo uggúa faiyé dé híbar boyan mutabek Nobi Uson gurúfor maincé maijjé buli hoiyé. Asólotor mazé híin honó gurúfor manúic noó, iín hodún dhahait. Ar ziíne bout bosór dóri yaba theblet goittó, ehón zettór mazé honó sahara nái, manúic ókkol dhahati gorá cúru goijjé dé. Eçé nam hoiyé dé manúic iín óilde yar age Munnar bái Giyasirir fúare tákito. Híyar fore rifúzir kemor mazé ulot fulot gorí tákiyóre ehón tará boro bábe acámi óigiyóre ar sórkare yó becá-becí tuadde hálotor mazé tará dhahait boni giyói dé. Manúic iín decót aiccíl dé thaimot ó sur dhahait aiccíl. Ehón kempot aái baade yó aró beci sur dhahait boni giyói dé. Yían rifúzi ókkol hoiyé dé mutabek zana giyé dé. Ar manúic iín sórkaror acámi hísabe ze honó Rohingyaye dóriyóre gosái di faribálla yó aros gorá zar. Ar rifúzi ókkole yó e sur dhahait asé dé híin hondilla manúic ar gurúfor manúic né e hotágan tará nozané. Ziyánor duara búl tottó di félai baade oinno uggúa noiya maincór bodnami uçí zagói dé. Arkan Rohingya Army, ARA mazé dahél óiballa buli kule Rohingyare dawat diyóre ekkán arosnama bair goijjé dé hían zana giyé. Elannama híanor mazé Rohingyar insáf ar ijjotoré kaim rakíbar kucícolla buli Arkan Rohingya Armyr mazé kule Rohingya ókkol, dustó ahab ókkol, sapothar ókkol dahél óiballa buli aros goijjé. ARA hóde híba Rohingyalla buli legitimate uggúa tonzim. E tonzim híbaye arek zonoré adomobazi gorá ar adomobazi goré dé hían dile hálotoré bilkúl fosón nogoré dé híano hoiyé. Cánti odde insáni hókukoré hefazot goríballa ar Rohingyar koumor rosomoré kaim rakíballa buniyad dhaille buli tará hoiyóre aiccé. ARA ye Rohingya hókukoré soliballa, zulumor hélaf loríballa odde insániyotoré kodor goré dé híano zahér goijjé. Rohingyar hókukoré kodor goré dé demokresir dhái ókkol, azadilla larái gorédde tonzim ókkol loiyóre mili ham gorí zaiballa toiyar asé dé hían. Tarár moksús óilde adomobazi odde forók nogorí, dórmo forók goragorí nogorí, kule maincólla cánti, insáf, hefazot kaim goríballa buli hoiyé. Añára bekkún ezzon loi ezzon loi ettefakor sáte mozlum awam ókkol loiyóre miliyóre nizor azadi faiballa kucíc gorédde hían, Rohingyar mirasoré hefazot goríballa, mustakbelor hefazot táiballa, dhor hóde hían mustakbelor mazé notáiballa moksús loiyóre ARA mazé dahél óiballa buli dawat diyé. Nainsáfir hélaf inkelab goríballa, insáni hókukor héçagottú tíaiballa, awamoré hefazot di zaiballa kucíc gorí zaibou buli hoiyóre aiccé. Ze honó manúic insáf, cánti kaim goittó sailé ARA dahél ói faribóu. dhahél óde hítarare estekbal gorá zaibou buli híyano zahér goijjé. Mongdur uttore Nainchong farattú faijja manúic ókkolore Februarir 1 taríkor din Mog bagi ókkole niyolai donor baade háilla górot asé de malfottor ókkolore Mog ókkole nizagói de héndilla bidiyó uggúa niyoli aiccé. Rohingya ókkolor estemalor góror malsaman ókkol, kura sóol, goru moc ókkol, endilla zorurotor sis ókkolore Mog ókkole farat góli góli nizar goi de. Yar ageyó Rohingya ókkolor uore bout kisímor durdacá ókkol Moge aní baade Rohingyare háilla gorí faille malfottor ókkolore tará lutmar gore, ehóno ekí mamela goríyore aiyér de. Rohingya ókkol 2012t ek doca, 2016t ek doca, 2017r mazé aiyóre arek doca, 2024or mazé aiyóre ahéri docát foriyóre manúic norom ói giyói. Ehón háito loito nofadde en thaimor mazé Mog bagi ókkole farattú niyolibálla mozbur goré. Gór háli asé de híinottú Mog ókkole zaiyóre lutmar gorédde. Mamela iín Rohingyar uore bout bosór dóri soliyóre aiyér. RRB Sóiyod fúner cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.